K'ulumaq li xChaab'il Esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Mateo. Li xyo'lajik li Jesus, li Kriist, jo'ka'in naq kiwank: Ak tz'ab'anb'il lix María, li xna' li Jesus, xb'aan laj José, ut toj maji'aq naq'axon rik'in, kikanaak sa' yu'am xb'aan li Santil Musiq'ej. Laj José, li xb'eelom, a'an jun li winq tiik xch'ool, ink'a' kiraj xsachb'al xloq'al lix María, jo'kan naq kiraj raj xkanab'ankil sa' muqmu. Ut naq ak k'ojk'o sa' xch'ool xb'aanunkil a'in, li x'ánjel li Qaawa' kixk'ut rib' chiru sa' xmatk' ut kixye: José, ralalat laj David, matk'a'uxlak chi xk'amb'al lix María cho'q aawixaqil, xb'aan naq li siyajenaq rik'in a'an re li Santil Musiq'ej. Taawanq jun xk'uula'al ut Jesus taak'e cho'q xk'ab'a', xb'aan naq tixkol li xtenamit chiru li xmaakeb'. Chixjunil a'an kik'ulmank re naq kitz'aqlok ru li yeeb'il chaq xb'aan li Qaawa' chi xtz'uumal re li propeet. K'ehomaq reetal, li tuq'ix taawanq sa' yu'am, taarala jun li k'uula'al, ut Emanuel te'xk'e cho'q xk'ab'a'. Chi jalb'il ru naraj naxye: li Yos qik'in. Naq ki'ajk ru laj José sa' xmatk' kixb'aanu jo' kitaqlaak wi' xb'aan li x'ánjel li Qaawa', ut kixk'am lix María cho'q rixaqil. Raatin li Qaawa'.